Ik heb vast een muziek. C'est quand on est arrivé au Sagrada de Familia ist ja fertig geworden. Was? Sagrada de Familia ist ja fertig. Ja, ich sage aber schnell eine Kathedrale verdanken. Et en fait, en moi que Mais attends,
ça, comment on passerait de la poche, j'ai une autre. Comment tu fais? Ah, c'est rouge, hein. Vas-y. Attendez. Bah non, pas forcément. Bah, non, alors là, quand même, c'est plus à bout. Tomato gorilla! Tomato D'accord. Ok. Salut, bonne soirée, bonne fête, au revoir. Je vais prendre un pain d'épices et un coco au lait. On a fait des nuits à la chasse, on a étendu à la broche.
war die dann kommen. A mediodía me he comido la sopa de tomate. Et on va aller tout droit après. Attention, le mettez un peu pas. Je vais prendre les armes. Ah oui, oui. Oh, regarde. Voilà, c'est ça. Cathédrale est finie.
Ja, mit dem Flugzeug gefahren. Non, écoute, c'est bon. Le bar de Gewürztraminer, c'est le temps. Le quoi? Ça, c'est un mélange quoi. L'année dernière, il y avait un thème des États-Unis. Ah, mais ils sont beaux, ces casques aux œufs, c'est beau là. Pourquoi t'appelles ça casse aux œufs? Ouais, faire, et quand t'as dit non, on va y aller, elle va regarder, elle va nous dire non. Ah ouais, les clips? Non, tout est trop beau ici. Tout est trop beau, ok. Ja, was denkst du, was für ein Spiel gucken wir heute an? Das sind Späße, ich glaube, ich grüße schrecklich. Prenez la carte pour 5 €. Bonjour, ça va? Afin de s'ingénier au bout de 3 ans. C'est chouette. C'est beau. Et Roman m'a dit que vous allez aimer le On va faire comme ça.
café. C'est pour le... Tout le monde était pris dans un reportage, un gazodial. Ah oui, je l'ai vu celui-là. J'ai passé peut-être la semaine. On avait marqué le poil, on était Go that way? Perfect, yeah. Viens, on va dans les stands. Oui, oui, oui.
Okay, you will have to say. Ah, ça veut dire. Et quand tu me l'as dit, ouais, quelque part, je me suis dit oui, c'est peut-être ça aussi. And we can walk through that. Yeah, Okay. because that trim. Yeah, but that was like physics vibes. Tu vois la rue où il y a les... on arrive à l'ancienne voie. Alors c'est vrai, moi. C'est vraiment pas Yeah.
Das ist sehr bedenklich. Alle anderen sind so ein Je l'ai pris en deuxième photo quand il faisait un peu. T'as dit quoi? Je l'ai pris une deuxième photo. Hinterher, ja? Weil ich habe gerade
quoi? Merci, bonne fête. Bonne fête. Give this back, I just, Vous l'avez dit, c'est pas copié.